Horas samanginang, pajupang hitamuse di channel YouTube namion, marhitiak pikiran nami, na mungkin bui pamorahok kita mangurupi hita di pangradiota di jamita pertangyangan na naeng si patol hasota di parmingguon, songoninang di pertangyangan si ganuk minggu. Itikyon naeng patol hason nami tu hita, pikiran nami na mungkin bui mangurupi hita di jamita pertangyangan, Ima nagabi epistel tuari Minggu 25 Mei 2025 Minggu Rogate. Jala turpuk dihita ima sian ulaon ni apostel bindu 10 ayat 10 sia sahat rodi ayat 34. Ulaon ni apostel bindu 10 ayat 10 sia sahat rodi ayat 34. Songonoma pikiran nami taringot tuturpuhi dung takas hujaha hami jala hupa husor hami. Naparjulu di pakkatayon dongan ya didok unangat tong songon rohani parsatur rohatta ninna. Bado rohani parsatur ima roha pamatehon. Bama asahatop mate donganna namar saturi. Holas sada kiasan gambaran dui dang namandok asal halak namar satur gabe rohana roha pamatehon daong roha pamatehon dalam artian permainan ido namar saturi. Jadi arong lutong tondi nalaho pamatehon. Jala halak na dibongoti to dion marroha pamatehon. Ido nia diadopi ni Apostel Paulus dohot si Silas di turpuk taon hagogoon ni tondi dohot halak na makaposi tondi na hodari na marroha pamatehon maradopon Apostel Paulus dohot Silas alai ditaluhon tondi perbadia ima tondi na panguluhon dang tondi na manugihon tu hamatean alai tondi na makorhon hanguluan dang tondi na makorhon tu hamatean. Jadi di buku ni ulaon ni apostel toktong ma ingotota dang ulaon ni aposteli anggo apala ipolana unokna alai ulaon ni tondi perbadia do marhite akka aposteli. Jadi nak peguarna buku ulaon ni apostel alai dang aposteli alai tondi perbadia do na mangula marhite nasida. Nangihut ma diturpuk taupe taida tondi perbadia na mangula marhite si Paulus dohot si Silas di pekabaran Injil pakko basion ni nasida. Di turpuk taon nakin na parjolo nungata kasudok kami adong todi na jahat, todi na hodar na makorhon tu hamatean, jala adong namarna punahonon, jala na membuat akalaba marhite todi na hodaron. Lain nungata kas nakin moloduk ta jahat taida di palau Apostel Paulus do tondi na hodari marhite hagogoon ni tondi perbadia di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Jala mangihut ma tunamasai gabe hinorhoni irupani di togihon manang diboan akka nakinanima nasida na puna todi na hodari manang na membuat hautungan sian todi na hodari tu pengadilan asa gabe marujung di penjara di parukilon di partinaonan manasida ala niaka tuduhan-tuduhan palsu si an halak na torop nakinani. Napatuluhon nang idauta nang marsiajar hita siat turpuk taon sikap orang yang telah percaya dalam menghadapi penderitaan berbeda dengan sikap orang yang sama sekali tidak memiliki iman atau tidak
percaya dalam kehidupannya. Paulus dan Silas, reaksi cepat terhadap penderitaan yang mereka alami untuk menanggapi tuduhan palsu yang telah mereka terima, yang berakibat pada penghukuman bagi mereka di penjara terdalam. Reaksi cepat mereka bukan bersungut-sungut, bukan menjadi khawatir dan kehilangan kendali, tetapi mereka tetap tenang dan kemudian berdoa dan bersyukur. Tentu bukan suatu sikap yang biasa kita temukan. Itu hanya kita temukan dalam orang-orang yang sudah percaya, yang sudah menaruh harapannya dalam Tuhan. Menghadapi penderitaan, kesusahan, reaksi cepatnya adalah bersyukur. Dan rasa syukur itu kemudian yang akan melahirkan dampak besar dari iman mereka di dalam teks kita ini yang telah kita baca. Alai molo halak naso marhapor siao dope, manang halak naso niu bani toddi dope, mengadopi akka susaan. Gabe marungutungut doi, jala mabiar situtu, jala mago rupani ketenangan, hasonangan di bagasan rohani nasida. Jala sikap umum daripada orang-orang yang menghadapi penderitaan adalah kehilangan kendali, lumpuh secara emosional, rasa takut, dan kemudian bisa menjadi keputusasaan, bisa kemudian menjadi menyalahkan orang lain, atau menyalahkan dirinya, atau menyalahkan siapapun yang bisa dia salahkan karena dia tidak siap menghadapi penderitaan, pergumulan itu. Tetapi kita belajar satu reaksi cepat orang-orang percaya dalam menghadapi penderitaan adalah bersyukur, berdoa, dan bernyanyi. Ima na dipatuduhan ni Apostol Paulus di Turpuk Taon. Mengadopi hamauloni di penjara nasida na terhurung nasida, martangiang jala mamuji andok mauliate. Di namartangiang ina sida masa ma di Turpuk Taon sada tedda, sada haguguun ni debatana ta kastarida marhite namasai na terbuka ma sudi pitu ni hurungani ala ni hagogoon ni debata na takas tarida ditiki. Jadi mulu di Turpuk Taon dang di suraton ahado tangiang ni Apostol Paulus dohot ahado puji-pujian manang na ende na di pasahat ibana ditiki dohot sesilas. Asugari di surat nian tangiang nai, di surat ende nai, puji-pujian nai, pasti do hafalotai. Ala oma tangiang menghadapi hasusaan. Oma pujian menghadapi hasusaan. Ala sainang hatop do jolma malua sian hasusaan ni. Jadi molo do kiat do teks na yakin doau langsung godak kita menghafal inilah doa untuk penderitaan, doa untuk menghadapi kesusahan, doa lepas dari sini. Dak songoni. Anggo na tumimbu siat tangiang ima saut ma lomo niroham. Dang hafalan-hafalan boido marasing-asing hobartu haporsiao ni sasahalak. Boido hobartu nata alami pergumulan dang saidos diganup tiki bentukna alai tubuh ma marhite pergumulan arsa nirohai tangiang pangiduan tu debata. Dak saidos alai nados ima alusan di debata jala tangi honon debatado ganup tangiakta. Ima sada pangapulio di kita. Satu penghiburan bagi kita bahwa doa kita akan didengarkan oleh Tuhan. Hanya persoalan jawaban seperti apa, bukan kita yang memutuskan. Tuhan juga yang memutuskan. Dan kapan dijawab, Tuhan juga yang memutuskan. Atau tidak dijawab sama sekali, walaupun didengarkan, sepenuhnya adalah keputusan Tuhan. Alai tugas ta ima martangiang. Sada pangapulio tu hita
ditangi hoddo tangiak tei. Namangi hutai da mana masa diturpuhon. Tu kepala na menjaga penjarai manang sijaga hurungani. Ima molotod di perbadia. Jala halak na mangulu di bagas tod di perbadia. Todi na pangulu hoddo mian di ibana. Dang lari apostol Paulus jala natar bukai hurungani dang lari akka natar hurungi. Na dirajumi si jaga hurungani na kon mati no may mana. Alai hagogo ni tod di perbadia natakas di ida ibana. Marhite na disido pesude akka natar hurungi dohol apostol Paulus. Gabe muba marohana mangulu may ibana. Dakolan ibana mangulu. Alai mangulu dodongan na sajabu pangisin di bagasna. Dohot sude porsea do hita nama nangihon jala namarnida nama saipe ditiki mangulu ma ha porsion nasida. Jadi na dipalua hita tak selalu sian hurungan secara bentuk fisik. Alai sian hurungan ni dosa, sian hurungan ni roha biar, roha diri, roha na asing, sianipe dipalua ton di perbadia do hita. Alani daw tama macai luar biasa do hagugoon nito di perbadia laho panguluhon, laho paubahon roha. Marhite turpon idaw tama na margogo situtudo tangiang ni akka parhapor seaon. Jala hinorhon ni tangiangi saud do lomo ni rohani debata. Marhite hita akka na porsea. Atong manok tong mahita martangiang. Mangadopi hasusaan, mangadopi hamaulon, tangiangi dosada hagugo otta, jala marhite na martangiak kita huhut mangula di bagasan hapor siaon. Idaut tama luar biasa ulaon ni todi perbadia na macai balga.